Masih di desa, kita masih di Desa Ahoyl di Kota Tual khususnya. Di suasana Ramadan hari ini kita masih mendata calon penerima bantuan BSPS di tahun 2026. Assalamualaikum. Mama, selamat malam. Assalamualaikum. Mama, katong dari Kementerian Perumahan Republik Indonesia. Katong mo data Mama pung rumah, soalnya Mama ni maso dalam calon penerima bantuan stimulan rumah swadaya tahun 2026. Iya. Nanti minta Mama kesediaan waktu sadiki, supaya Mama dudu sini la katong ambe data. Sekaligus katong mo ambe foto sadiki, foto dalam rumah e, Mama e. Makasih.